alangsi labang so media press media ni litum kacop hanang kok labang so lam the than the prang ni litum media korte tumhan kero pilo ja apor ateng pen ni litum kacop hapen kebang thekapot lalo kacop pininitum media ke phanang kok alam banggalah no jai kedam tang 2021 aningkan pen 4 line labang so wan lo labang so 4 line along pen nitum dak tarbasa bazar committee mate tarbasa hithialong dokan doan patong lablo labang so dokan patong lap apor hud akai joint safety dancing rongpi mate kalalo alang lihin penta labang so alam the puthak nang labang so compensation nang pipon pu alang tum nang cicak lo labang so cicak ateng panili tum kadu kawe dokan dorapet mate dokan keduan lapen bozar komiti klembang pi tuman ta ningarong lo sta non ningkan pli ke parlo non puta labang so compensation nilitum apan nang pipe la sinilitum hatot pota ta dolo pota nomor 155 lapen dak nomor 993 Lalo amen pota holder amen ke James Ingti son of let Kathar Ingti alang like Puluni revenue circle long si hadak si ureng cuklemun bom lo lasi nilitum abang ke joint secretary mate kala phan chuningri lo penabang bong jongsi nilitum aphan labang so compensation ataka ni pipe plotang te nili tumabang ke ahem ache tailong damsi labang so tangka nang release letik hadak sini tum dover po ate labang so tangka ke nang lele pubang ke nang kethan labang nil tum proyek atema 3D along si alis nang klangun lo halabang so 3D alis long ke jam inti kathar son of let Kathar Ingti lapen Sundar Kiling nilitum bozar komiti presiden lo Sundar Kiling son of Angjok Kiling hadak klang ham apianta nilitum han non puta labangso compensation natangka nang pipedel lasi alang lilong labangso compensation natangka nang lerok pen pending wer lapusong chok chidei athela ke nilitum bozar komiti tangka binong lakpanil tum ine thangbak bele ke hang kepawai ik lapukali imen dolor cethaglong lor si nilitum labangso compensation na tangka cehang nang kok lasi uthot Omar Singh tiso revenue IM lo Karbiang Thomas Council alang li phanta choro lo uthot chuningri lo de labangso compensation atangka nangapa pisirak je fansi nili tumahin pen tuning rip lo asi pothot ruithile thot lo nili tum dak bozar komiti la pen dokan kibisar atum an penabang bongyong si labang so compensation na tangka nang kapte plo tangte nili tum ke joint secretary sar mate kala ahem ahong citai long si dampak pen tangka nang release letik ke nili tum hadak si doi klumpu lan si peni labang so media kepa made press atumhan kacohang alam the nili jaipon ni cholo bozar komiti tum so aluhin pandani tum tisongun lo na sinili tum muhet ke tham tang alam ateng penili ta ke thandun po na sinili tum kadu ka be la arso tum amta chu ko an pen ne phurbe apoisa nang ni lokusipu setani tum na suhut John Secretary hem dam lo na suhut tum John Secretary to am de lo
mo bangoy pusin to nang apu sen tum dam de dalo sutke la sen non pike la hai poisa ta nang le dun erlo la sen la support pinap ang bong la support sa nang thap phi dukan na poisa nang thap phi ba la hai ki ba purbe poisa hai nang thap phi putin tum pinap pinap ang bong nang thap phi putin itum la dukan muhila ba pinso tum anta dukan kado ka bi kado muhila tum anta nitum John Secretary sini tum dam pu sini tum kado ka bi tan tum tingay lo kasi pinap ang bong la so poisa alang li sondor kiling along nang thapu sini tum kadu ka wetan tum tuning riglo lapen pinap ang bongle mobile to sab thaglong NG nang thablo pulote ale nang thaphe pulote ni tum pinap dipan ge dipu John Secretary sini tum bang ipo tatin lang si tuning ri kalo kardong